Txog lwm xyoo lub sij hawm no peb rov qab ua dua, ua dej tuab tu rau na. Ces cov nqa zaub nqa mov nqa dej nqa qhov no tuaj los thov Vajtswv foom koob hmoov nej kom tau txais koob hmoov nplua mias. Es txuas ntxiv no peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj yog tus Tswv uas koj sau koj foom pub pab rau peb pawg ntseeg Hmoob Christian Alliance Church nyob rau Winder, Georgia. Peb tau tuaj ua ke qhov no yog peb tuaj ua koj tsaug vim koj txoj kev hlub pub pab rau peb ib xyoos txwm nkaus hmo no. Peb tsis tau raug teeb meem dab tsi ua koj tsaug. Koj tau foom koob hmoov nplua mias rau peb ib xyoos los txog hnub no, es tsis ntev no twb yog hnub uas koj tus Tswv Yexus los yug rau hauv ntiaj teb no. Es yog li ntawd peb tseem qhuas koj lub koob lub npe dua ib zaug ntxiv. Es hmo no peb tuaj ua ke no yog peb tuaj qhia hais tias koj txoj kev hlub muaj npaum li cas rau peb txhua leej txhua tus, cov tuaj koom ua ke qhov no thiab cov tuaj live, ces nej daim tawv kom yuav muaj sia muaj zog txhawb nqa koj lub koob lub npe los yav tom ntej. Tsis tas li ntawd, koj yuav peb noj tas pluas no koj yuav foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus, tsis hais tus tuaj koom noj nrog peb los yog tus nqa zaub mov tuaj los yog tus pab ib yam khoom dab tsi tuaj los yog, es koj yuav foom koob hmoov nplua mias rau txhua leej txhua tus kom yuav tau txais koob hmoov nplua mias xyoo tom ntej no. Es thaum peb yuav noj no thiaj muab cov zaub cov mov no pib thiab cob cog rau ntawm peb tus Cawmseej Yexus Khetos lub npe. Zoo los tsuas yog tsis tau ua sau npe rau xwb. Yeah, you stay with me right here. Yeah, hold on.